18 хардан 39 хар чедир назылыг улус шуптузу 3 чылда чаңгыс удаа план ёзугаар диспансеризацияны эрткен турар ужурлуг. А 40 хардан өрү назылыглар чылдың эмчи шинчилгезин эртер апаар. Диспансеризация хоочураан халдавырлыг эвес аарыгларны эге чадазында илередири-биле чоруттунуп турар эмчи шинчилгези болур. Шак ындыг аарыгларның хайы-биле бистиң чуртувуста хөй-хөй кижилер инвалид байдалга чедип, харын-даа эртежик амы-тынындан чарлып турарын сан-чурагайлар бадыткаан. Эмчи шинчилгезин ийи чадага эртер кылдыр доктааткан. Баштай ниити шинчилге эртер, дараазында кандыг-бир аарыг илереттинген таварылгада оон ханы эмчи шинчилгезин эртер болур. А ковид-биле аарып турган кижилер ыявыла ханы диспансеризацияны эртер кылдыр көрдүнген. Бүгү анализтерниң түңнелдерин көргеш, кандыг аарыг тыптып болур хире айыылдың тодараткаш, диспансеризацияның ийиги чадазынче аарыг кижини чорудуптар бис. Ынчан шинчилгени кызаа мергежилдиң эмчилери улаштыр чорудар болур. Хандыр чорудар диспансеризация база бар. Республиканың консультация-диагностика төвүнде диспансеризация кабинеди ажыл хүннеринде эртенгиниң 8 шактан 16 шакка чедир чонну хүлээп ап турар. Оон аңгыда ажылдап турар улуска эптиг болуру-биле субботада эртенгиниң 8 шактан 14 шакка чедир ажылдаар. Онкология дээш өске-даа аарыгларның бар-чогун хынадып алыры-биле эмчи шинчилгезин эртери чугула. Эмчилер кижи бүрүзүн бодунуң кадыкшылы дээш харыысалгалыг болуп, диспансеризацияны эртип ап турарынче кыйгырып турар. Эмчи шинчилгези эртеринче чарыгдаан үе алызы барып, кадыкшылга эки салдарны чедирери чугаажок. Диспансеризацияны халас, баш удур бижидилге чокка, дириг оочур-биле эртип ап болур. Шинчилге үезинде анализтери багай болур болза-ла, ол дораан улаштыр хандыр шинчилге эртер кылдыр чорудуп турар бис. Бо бүгүге немей күш-ажыл камгалаан хоойлу дүрүмүнүң 185,1 чүүлү ёзугаар диспансеризацияны эртип турар ажылдакчылар ажылдан хостадып алыры эргелиг болур. Бо чылын республикага 17 муң ажыг кижи диспансеризацияны эртер ужурлуг. Бо хүннерге чедир план 78 хуу күүсеттинген. Айыраа Сат, Алена Лагбы, Буян Монгуш, Айдаана Сенденмаа, «Тува 24».